Ngorhatya lomhla we-16 kuSeptemba, umongameli uJacob Zuma wabiza indibano engxamisekileyo noonondaba epalamente, nalapho wathi wavakalisa indaba uninzi belungazilindelanga. It is a very sad day today to us as a country for losing so many of our people. 67 so far that have been identified who were part of the church service at Synagogue Church in Nigeria. Zange kuthabathe xesha lide lemifanekiso ibonisa okwenzekayo yagcwala ihlabathi, ishiya ilizwe lothukile kunye noninzi lweentsapho zilinde ukuva ngeentandane zazo ezidukileyo. Kwiintsuku ezilandelayo banxalathelana kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo ngethemba lokubona abakubo bengena kuloo minyango yabafikayo. Uninzi ke belujika luthokombise intloko mihla yonke. Nanjengoko belisiya linyuka inani lababhubhileyo, umongameli weli useke iqela labaphathiswa ukuncedisana neentsapho zamaxhoba kunye nabo bachaphazelekileyo. Kunyuke imisindo ke emva kokuvakala kweendaba zokuba abetyalika balile ukuvumela aboncedo lokuqala ukuba bangene kwindawo yentlekele isithuba seentsuku ezintathu. Ibe imihlangano ke emva kwemihlangano uJeff Radebe ezama ukuqinisekisa abemi beli ukuba benza konke okusemandleni ukubuyisa ezo zidumbu. Kwathunyelwa neengcali zeli eNigeria ukuya kwenza ufaniso. Ngomhla we-22 kaSeptemba urhulumente ubuyise abalimeleyo abayi-25 kuquka kubo neentsana ezimbini sele zizinkedama ngenxa yale ntlekele. Abantu bebengalindelanga ukuba ukubuya kwezidumbu kuza kuthatha ixesha elide kangaka. We've been waiting, it's been a long time. 2 months is not child's play. Urhulumente uthemba ukuba ukubuya kwale mizimba kule mpelaveki kuza kuzisa uxolo kwezi ntsapho. Kwangaxeshanye ke luyaqhuba uphando eLagos ukuze kwazeke ukuba ngubani umakabekwe ubutyala ngokwenzekileyo. uTB Joshua kulindeleke ukuba avele phambi kwekomishini yophando kwiveki ezayo. NdiNguzikhona Tshona, eRhawutini.